pito o Mikaela Waka pa ko le beke ho whangatu I ngahi whatapono ko tape ko tautau a whakeatu o mei he whaleni kai a tā mua ke whahoko atu o hangatonu mei he whaleloto o whamanatu o whaiwhekau toke tā moritoni mei he kolusko tupou mei toloa ai polokalama o e whiawhio e ahoni ka koe hoa lotu o whawhetai ko ui ko e ausia e he hongo apiako tupu ako i Aotonga ai apiako kolisko tupu pe he whoki ki he kolistonga toloa mo atere ai e whiawhi sa pate ko ia ka koe uruaki sa pate ia o e mahina hono tolu ko ia o e wanoa ua nima pe au whaiai e lotu mo i whawhetai o kaukotoa mai ki ai ake nau tolu ai ongo pure ako o e api ako kau maa ki nau tolu me he ongo potungawe ako ai siasi pe mo i pure anga tuke heange ai kau whai ako pe heke kau wako tutuku pe au kulo nuku heni pe mo i kotoa ko ia o e whana wako lolotonga whatou osi pe ai kolisko tupou kai uma afoki ai api ako kolisi tonga o iai e whamalo ko e uhi ko e whainga malie ke whahokanga tonu atu ai e whamafola koe ni ka ko e ofa ia ai ki I tahine o kune whaatokoni mau mai pe ke tau whamafola mo e Broadcom FM Broadcasting ko Oksana Tatafu me San Francisco, Amerika. Mahino pe foki ai uiaki o e polotu mau inga koe ni. Ka koe e whainga I pe ki e nofo melino, ka mo e nofo wowo ngataha, tau te fito ai whana wako. Ka mo e whakaamu o ku poupou mai ki ai ka wako tutuku. Pea pehe ki e taha kotoa pe o tatau I tongani, kai uma a foki a tua pule anga. Pea mo e whainga marie ko ia o e ako, ko e koloa mahu inga, e ko e mama, e ko e huelo whaata mai, ka ko e huelo ia o e otua. Pea mo e visone au ngo api ako, ko e uhi me e kuhili, ki e lolotongani, pea mo e whanonga ko ia ki he kahau. Kai ke he ko e talaloto whiawhia ia o e whiawhio e ahoni, ko e uhi neongo e alotamake anatula. Ai talo mei ane awhio lele o koko mai ai pe I he ahoni pia mo e houani o ku lolotonga alotamaki a tonga tapu pia o ku iai ai whawhetai ia ko I ko o wau loto ko iniu. Kau ki lave pe foki ki he tōtaha ko ia o kune tokoni mai ki hono sponsor pe hono tokonia whapaanga ai whamafolanga tonu I he whiawhi ahoni. Ka kuha o mei loto o hounga ia I he ofa ai o tua pia mo e whaamu ai ofe fine koe ni, ai koe ofe fine ia o pule ako koe o kolisi tonga. Ko hia o kune lolotonga I Amerika o ku whainga tā ia. E kune mau ai whakautua ko ia o e kansa o tō ku whanga I he whakatapu. Pea wange pea ne whalau lotoa ai to wako lolotonga. E whana wako e kolistonga, pea moi whana wako e kolisko tupou. Ai whie mao koe ke nau lalaka I e ofa. Ai otua. Pea mo tauhi ai merino. E kai ke ngata whoki ai, kai tolahi ai whana wako ia. O ke keike toi lava e a koko hika ngai whainga tā ia whakai sino. Ka wai e ofefine koe ni. He ngatu ki Amerika koe kumi mo ui. Ka wange peha ne talaloto maa whana mo talaloto fia. Pehange maina ne maua e mo ui. Ka koe ui ko ne mahu inga ia e nufo merino. Mo poupou ki ongo korisi. O ku whaia ia e ne wha amua. Ke whamafola e o wau pe mo polokalama po lotu ko ni.
Pe ofa ke toka ai meri no e loto e whaana wako. He amsia ki nau tolo ki nau mao. Ai mo uilelei. Amsia ki nau tolo ki kei ke nau mao ai whakoutua. Kai tau mai a ke nau ilo ia. Ai whakaamua o ku mao e hani ihi. Nā nau mao ha whainga maari e pehe. Ka uhi ke ngau e lelei ake. Whai pēa e tō kaki ake nau tolo. Ka koe kau whaiwhekau, pēa whoko e kau whai ako. E aho ko toa pē, pa moe mō meniti ko toa pē. Pēa moe whakaamua ke lalaka atu ai whanau ako koe ni. Pēa hoko pēa ongo api ako koe ongo pou mama. O hange koe ana e whakatoka aki ki mua e uraki wha. O hoko hoko se ini mai ai pē. E haa tui o otu tonga. Kai o maa ai kautaki o i pure anga pēa moe sea si. Kai mālohi a whanua o hange koe whiawhio e ahoni. Koe e polokalama koe o e whiawhini o kou tui pe o ki ai ha ngahi lea e whai hono whakahoko. Pea pehe ka te nau tolu ko wahea ke ngahi lea ko ia. Ko hiho ku whaampe ai ongo kolisi. Ko ngahi lea whalotolahi ma ngahi lea mawhana i e whiawhio e ahoni. Ka e hoko ia ko e tō kaki pia mo iako naki mahu inga au pito. Ki e whāna wako o kuna umau e whainga maaria pe ko whepe ha tapa o mamani. O kuna wako ai pe kuna wako i tongani pe kuna wako i ngai ako anga ko ia i muri. Ai mahu inga hono whaka mahu inga i o taimi mo i whainga maaria o kufuaki mai e he otua. Pe o kuia e ne tau mua ki he mo ui ko toa pe. Ko i tau mua pe mo palani e otua ke mo ui e ki tamasi i ako kotoa pe o ta tau i toloa ka o maafo ka atere. Ko i tau mua pe mo palani ki he lelei. Ko i tau mua pe mo palani ki he whaka ofo ofa. Ko i tau mua pe mo palani e ia e taime ose na wako. Pe nau foki mai o aonga kai ke ngate o nau ngai whamiri takta. Kai aonga ke whanua o tupau moho eiki. Ai pure anga. Ai siasi ko ngolo olive ia. Ai tanu maki o ko whai i he taimon kotoa pe. Taim lahe o tau whawhanongo whoki he fuhu ai whanau ako. Mea ngahi ko lisi ke heke. Kako mea ene o kutoka ki ai e whakaamu. Ai ongo api ako koe ni. Ke ia i peha taimi hange koe a kok tau tolo e ka wako tutuku. Hange koe a kok tau tolo e mātua tau whanau. Hange koe a kok tau tolo koe ngahi kau ngā mea. Ange koe kok tau tolo tau wha tohi e mitia wha sosiale. Ke ua moa te tau toi tokoni tau tolo ki ono tanu maki. Ha whahinga mea kehe. Ka tau kau kotoa pei he tanu maki. Oi no whamerino. Oi no ko tāna wa e whawhango. Pea koe ne lava pe ia koe hoko atu ia e tau polokalama i he ahoni. Koe himi kamata ke tau polo tu e whiawhini koe ni mangeau mo ono ngo fulma fitu e himi ni ma ono fitu ukata ki o mea ke tau hiwa. Sea o e polo tu ko whewhekau ala fua. Sisu ko hama ye koe u masani pe hoku loto ko to oa i o whakaafu ofa. Fotu koe i maman, i kaya usio kehe, hanga ki a koe pe.
mahu inga whau se ofa ki au, hulu i he mea kotoa se kumatai koroa. Puaki, toi veha au na ofa, o gau kei mau kotoa. Sisu ko ofa mai ko kuia lang ai koloa mo tofia hok palataisi ia. Porfola lau mai ngau ya ngau fefin. Gospel Jesus Christ no hige luke. Hiwa wahe te lau be me tong fuma fa vesi ke tong fuma ono. Luke vai hiwa ve stolfa ke tolono ai pe en falia. Pe lolotonga ene lau pe he. Ne hoko maha ao o whakapulo ki naua. Pe nau mana wahe e na hūki e ao. E nei hoko maha leo me ao o wholofola mai, kōku alo ena, kō whiri, mō whakaongo kia te ia. Pei hoko mai a leo, ko sisu pēna e iloa toko taha pē, e nā nau whakalongo pē, e nei kai te nau whakahā kia taha, e taim ko ia, ha momoi mea e taha, ko nau sio kia ai. E ngata mea ai. E tau lotu. Boni bea e sāme ahoni, tu i e seova, tete ai whanua, au tau ke hiki ai lang mo e koloria, ai whakawhetai pe mo e whakamalo, ki e tui o e ngahi tui. Mau pelu tui o ao, pe mau puno, e mau mamalu, kai moha toi o tua ua ki ai a Fiona. Ko koe ia e tahai o tua. Au tau ke punou ki ai e mea mu ui ko tope. E whia whakoloaeni. I he whalot whamanato toke tā moltoni. Oku whotu pe ea. Mahiki hake ai. Lau maari maani o ni o e a Fiona. Toka lingo i o mau loto ngā. Hei mau kau whataha e whiwhin. Pure ako ka o mā. Toko ni pepe ke kau tiutalahi. Kau whaiako ka o mā. Matapure lahi. Kau matapure pe moe. Kau whawhonga e whanau ako pe mei he koristonga. Mau whawhetai ke a Fiona. Koris ko tu pou, mo koris tonga, ko e mai moa o laia, ai whare tu pou moha mohe ofu. E uku mau tui, ko e ni ai māma ko, whai ahono whakaola i whanua. E o kei whai e whatongia whakatalu talu, o e ongo ako anga tupu ani.
e whakamama e whanua, e ke teu ia e tau tangata, e mama whakata mai, e mua hake, e mamangi e hona o lau maari e. Mau whawhetai ki e Fiona koe uhi, oku kei tu holoaki, mehe ngahi tau tangata, wa umai ki o mau tau tangata o e hon, e mau kei tui, ki he mea nei mokoi ke ai e la go ngā whanua, i oku auha o kakai koe masiwa ilo, he oku mau hanga ki e Fiona, koe poto moe ilo, oku mea te koe tō tahape ia. Mau whawhetai ki hea Fiona, koe hi koe whakawhainga maari e whakahoko ai mau amanaki i he hoa koen. E whai ai whotutu, pe me he aho ane a whina. Kai he mau whelongoa ki lelei i he hoa koen, mau whawhetai. Koe whinangalo le leipe ia o ea Fiona. Tua ku mau whawhetai koe uhi, ke i hoko pe ho wholofola koe mama, koe tūhulu ia kune whai aho no tataki, ai wholau pe mo e whanonga, ai ako anga i tonga i ahoni. Pea ku omia i talanoa maari e koen, ahoni, tau hitu whaholo ia ha Kristiane, aho e ni sapate e ha whakakehe, na e ha whakakehe, e whotunga o e a Fiona, i he mo unga, mea na e mamata ki ai, Peter Musemis, koe uhi, koe taimia o ku hai pia fotu pia e ai, ai whawhonga o tua, pea o ku mau whamu oni, e mau wakai ki hea Fiona, koe koto Masani pe. Masani, whakaofa ofa, to oa e pe ho mau loto, o mau taelata i mamani, nei kole pita, e langa whakaheke heke, e nau nofo ai pe i e mounga. E tua ku mau fia, mau ngoi mau pe ai mau lata, to oa mau pe ho mau lau maari, i he maa mo e Masani o ea Fiona. Koe nau ia o ea Fiona koe maa, nau ia o ea Fiona koe Merino, nau ia o ea Fiona koe fia, mo e feo fofani. Pea i he mau onu ki hea Fiona, pea ku mau toki o ngoi, tau whakalata, e nofo i hea Fiona. O mi bea mo e whikau, ko leo guongo mai, sisu ko whiria, mo whakaongo ki a teia. E au ku mau hanga ki hea Fiona, tu mo eiki, malohi a setane pia moe te volo moe ne ngahi o i. E tuku pe mua eiki ke mau kei whanongo pe ki e leo o ea Fiona. Tuku pe ke mau kei whanongo ki ho akona ki. Tuku pe ke mau kei whanongo ki ho ngahi tutu ni. E tuku mua eiki ke hoko kotoa pe e mau taliangi mo e mau whakaongo ki a Fiona. Mea ia lawa ke liwanga ai ki mau tolu. O hange ko e whakakaukau o e liliu o e hawhaka ke he. Mau hiki ai pia me he auha ki he tae auha. Mau hiki ai pia me he kovi ki he lelei. Mau hiki ai me o mau wanga i tangata mo mau wanga kakano ki e anga whakaotua. Tā apua ki mai polot mamalu e whiafkoeni ku mau kamata ia. He wholau maari maoni on. Whakamalu i he whakatahangan. Tā apua ki ai. Angu pule ako kai uma
kau ngā ue. Tong matapule lahi kau ma kau matapule. E behe ki he whanau ako, mau lot ki he a Fiona. Hifo lau maari maani on tataki mau tolu. Ngahi lea te mau whanong ki ai. Ngahi hiwa. Mau lotu pe te wegi. Hoko kotoa pe ia. Fou mai ai e leo e a Fiona. Mau whakaongo. Ki o leo hange koe whekau. Kua hifo pe me mounga. Mo ma lau maari o taki. Ka mau mui mui atu. Kore kotoa pe ngai malohin. Tunga alo ko sisu kraisi. Kago mau eik mo whamo ui. Amen. Tape moe afia o tua tau lotonga. Tape moe po tapun. Falot famana te ta multon. Tape moe tantai ki preako. Ko sketala he sesi. Afia tiola ka o ma no hoa. Ayo ema. Tap ki preako e Kristonga. Pehe ki he onga tokoni, au maa ka o ngā ue. Patap ke tele kita o e Truancy Department, e Pureanga, tau kau whataha I he polo tu e whiawhin. Patapu whoki ki he kau officer, pe me he patunga o e polisi. Tap ke dama prinisi tau whahau manmatau tuku aho. E whatapu ki he
mafto ki mana mo ui ta prela hi Kristonga kau mai kau mata pule tapu ki ya mafleglek ta prela hi Kriskatupo kau mai kau mata pule mutol ko tau pe fana wako tuga te fatapu ngai matua au ma ngai kau mea tau kau fataha i he polo te makehe o e fiafini fia bege puke whainga mari koen ke tal lele ki mutol o whafonga atu ai tangatai preako e korsi ka uma ai sama pinisi tal lele ki mutol ko tau pe tangatai preako e koristonga ka uma kau ngawe e ki tau whangatako oa tau whanau pe me koristonga tau kau whataha i he fiafini tal lele ki motol ke Kriskatupo i wa fata mai mo al mo lau mari ma on kai ko a fo owen ki tau tol a ko ki programa o ko ui ai ke fai ki feo hi anga koen au lau monu mo lau tapuaki e tau tui ke fina ngalo pe ia o tua tataki mai tau whanonga e tau e whanonga ngā e tau e ngāi whainga maari e o tau kau whakatahai o lau koe tāpuaki pea ange pe koe lot ne whai tau tui koe ongo mama angai ni ua ko tupua o e whanua whotu e la ko ngā whanua ke hoko ia ko ha pununga, malu, pau, ke teu iai ai teu tangata o e whanua ke ngāwe e kai ngata pe i he pureanga ka i siasi pe mo e whanua. E a kai kia te kaweinga ma kehe ia o e polo tukoeni ka koe tau kaweinga ai pe ia ka no pau mo toloaki o e merino. Tau i e wā o e ongo apiakon ko tau whanonga mai pea i he whenga ke pāo mo toloaki o e merino pea tau ke hoko pe atu ai pe ahono ngāwe i o e merino ko ia taim te tau pe whoki o ku ikai ke nofo noa se tane ia e mo e te volo e nofo pe ia ke veu ki ha mea o lelei o mea o ngāwe o ku whakaofa mo mau luta e oua pe nā tau vai pe tuku e taimi hange ko e uke o ku whai e puna ke oua pe nā tau vai pe tuku e tau whaalotu tau lotu whai mau pe oua nā vai ko e ku talamunua ki e polotu e whiawhini Awang ke lau mari maani on ene whainas ki tau tolu he ngai kolole le kaurea o e whiawhin. Koia koe tau polo tu ka hiri pe koe ni pe ko kore ki he kau hiwa, whatau hiwa. Ka hiri ia te ukore ki he matapure lahi ai Kristonga mafto ki mana mo ui kene whaihalea. Hoko mai ai pe mo matapure lahi Kriskatupo. Ka hiri ia kori whatau hiwa. Ka hiri ia ko kore ki he takon pule Kriskatupo. E whafonga lea. Ka hiri ia hoko mai ai pule ako o e Kristonga. Ka hiri ia whatau hiwa. Hiri ko ia e te kore ki he tarekita o e Truancy Department tene whatau lea. E toki whakausi pe tangata isketala SSC. Lea maktau tolu. Peka hiri e tu kore ki e kauhiwa whatau hi whakausi. Pako tui kuna pangapanga maari e tau waka. E wholau tau whai e whiawhini. Ko e whotutu uia pe mo e ki programa e tau polo tu.
te ai behanga hili wai ka koe hotu tu uia ki tau whanonga te moia ko ia kai ki te whaloloa whawhi e kau hiwa whatau hiwa pe tau hoko atu marong kai ke koe sea ia o e o au polo tu koe ni whaiwhika wala fua whisi hoi ko e tiutalahi o e kolisi ko tupo hange pe koe mea koe opo ne tuku mai ngai kau hiwa ia e mangahi lea te tau hoko hoko atuai i e prokamani mo i whamalo ki a Oksana Tatafu ki Amerika. Kau hiwa e kolisi ko tupo ki afua mai e taimini. Ka koe anga whokiana tula.
Kolisi ko tupo, whanau ako matuaki maali e au pito. Hange pe koia ko mo mea mai ki ai whata gospel ti ope mo e Facebook. Hokat ki lea ai matapule lahi koia o atere ko Sione Langi Junior. Mana mo ui. Pawetai mau whanga maaria. Koe whangu ue ko maring me i tāniti. Ko ensenis pā nam kakala. Koe whakahoi fua anga o tangata. Hatapu ki lau maaria o tua moio ko whio talo tolotonga. Tapu ki ono whare tapu. Ko whotu wai o rita loto. Ke tau whakawhea ngai moi hu. Whatulau atu. Ke tama ko tau whahau man mataonga. Ngopure ako, kau tiuta. Kamata hapure. Whanau ako. Me tupe kotoa au tau tūnuku. Me pō lotu whakatahani. Kata ke hula atu. He au kakala ko muaki. He whakatahangani. Whanau koristonga. Whanau koris ko tu pou. Ko tau tala. Ke talama mua ho tau loto. Wavi ke sisu. Kau tu ayat. Ke talama mua tau loto. Wavi ke sisu. Hea whio e tau whahau. O auha no kakai. E ko masiwa ilo. Ane lau maaria rei. O whotu e pau mama o ako. Ko iloanga me mama anga. Ko tonga ko toa. Ke ne ilo e kovi pe awhi me iai. Ka toka lingolinga me rino. E ao niu. Me tataki. E whare o tupou. Iyo. So whangatoko ua. Ko whekau ue tau tamai. Ke mau maa non. Ke kou maa non. Pai loa ai ki tau tolu. Ko ne whanau. E tau nufo whewhau whani. Ta tokanga ke tau loto. Ka whanongo. Mo lau ne wholofola. Ka tahau ai. Me he. Anghala. Ai ke e. Moi whakamau weweu. Koia. E tok mōni ai e whakamōni. Ko whai puna ke. Manu e ko manu. E tau mahu ai ke ofa. O ne tari tau lotu. Mo kau e tau mea kotoa. Tama tau whahau. Man mataongo. O soko kau ngā pirikim. O foto e moha anga. O i ko whakatu. Whatongian. O whawhawha ngā iat. A tama ko tungi. O istu tuku. Pure ako. Kau tiut. Whanau e koristonga. Ai ofa. Ke korisko tupou. Ke pure ako. Me kau matematika e ap tupuan. O whakatene tene. E vātau kou la. E. Ke alofa māku. Mo whangatehina. Hangahi tonga ko whiskitua. Hange ko i kai ilo. A mama anga. Ka ue sia tamaki. A tau te wale o e whewha ki. E hamumu. E moi fe pole i. Whamunoa ngi pē ke whamapopo tuku e nofo whakatamai kovi. Ka tau ka whataha. E mama. E tō wholofola e tau whahau. Ka misa tāna mono hoa misnare. Ono fat. E whaunga. E api ako. O taulau pe kao pe he. A koe o kakai ke iloa Sihova. A koe o kakai
ke tui ke Jehova. Ko muaki ai tō e o whai wawau. Ko risko tu pou, ko ristonga. He hoko kotoa pēa ngai misi o mōni. Ka pau te tautokanga ki ngahi mea, ko whao, o tuku ki ai ki o tau loto. Lama o loto. Au toi ai at, lama o loto. Koe loto, tēne whai ho whiri. Ke lelei, pe kovi. Ke merino, pe ko moweweu. O koe peo ke pure ki o loto. Ia tā nei ne kore a sisu ki kau tangata. Tama, whaki mai ho loto. O toi at, e wholofola sisu ki kau tangata o pe, tama, whaki mai ho loto. O lau i tāu e ke, mo i whakamoweweu, i o ngā ako angan. O pula pe amore e tau taina o tau whanga te ina. Tō wai mo ngahi loi mata mamahi se whanga whae. Ka mau e ongo, ongo api tupuan. Ko haa mea pe tau whai ki ai. Ue, alama pe mua tau loto. E tā mai a te tau tari pēa rerei. Tai ai hakovi. Ka koe tala o tau amana ki anga. E ke ukuna ai pē rerei e kovi. O tai ngata. Tau tari pē mua e kore sisu. O whaki mana o tau loto. E lot mo e aukai. Mo hu whakamātu atu ki ono hua wha. Koe fu o tua lahi ia. Koe o tua malawa. Pa tēne whakalahi. Mo whakafonu ki tau tolu. A ngahi mea rere o mamani. E kai ke tau hoko. Ko whakakina. Ko whakamoweweu. Te ta hoko pei, ko whakakoloa, ko whakatupu merino. O ta langa aia tonga, o ko aunga mo tūloa. Maunga ke loto. O ta tala aia ko silai, e te sia te wholau. Ta maunga ki o ta loto, pe ta mati maa tonga. Kai alaha, pe whiskitua, ai mo oni o tau mati aki i. Ta alama pio ta loto, o whaki ma sisu. Kai maa maho ta whatongia, pe tonu ata whanunga. Ta onga ki hoko ai polotu, whawhetai koe ni. Kua pō mama, tēne tataki a hala whanunga o tau whakoloani. Onga ke lotu. Kai ha leo kui kai tau mo api tupuani. Ku whanga atu, he tātaa ne tawhi. Ia kau whakalawa. Lewa malanga, tua whai ki atu. Amo uia ka koe matapula lahi e polisi tonga peko atele peko Sione Langi Junior ia hoko atu ke lea koe o koko. Mo unga ke loto me toloa ko paia kuila. Whalot whamanat o ke tāmuriton. Tapu me kere ikin, lotu mo yak, ap ko toloa me koris ko tupou. Tau kore ke hufanga ngai tala whatap kakat, ko kamata aki. Ai o wau polot whawhio, e whiawhini. Ka ata mo ko ki whainga wāri e koini. Ki whai harea, mua talango fua. Ki whawhonga iat. Tama plinisi, tau whahaman mataungu. Tūki mu, au ke tūki mui. Koris lolo tonga, koris ko tupou. Ka ki mua ia, tō matu kwa whawhitai mo whamalo ke tō mawhimafi. O whamoe tauhi ko whai ke tau ngahi mo ui. Tau au sia mai ai e whakoloa koini. Tau kau whataha pe mo i tangata me tahi kāreuri, ko e i kipe. Whātula wat mua ke loto, mo ha tau kei e whai waironi. Ka hei waharea, ka tak whamorimori ang iau. Mawhitau ki mana mo ui,
Ko ahon neong ko foto tu atangat. Ka ko whakahoko ia, i he hoan, i he hotua. Ka tau whakawhita ia. Ka kou tuilahi ko e ta ishe ni mawhito ki mana maui, whanau koristonga. Ke ta poupou ke merino. Poupou ke merino mo i taha. Mo whio whawhani, mo pāma mo toloaki, ai merino, i o tau whanua. Whamoni beki ai, ko espero si sukalaisu no i tohe mātiu. Ni mai wahe, o vesi hiva. Munu ia au nau tolu, o whātupu merino. He ui ki nau tolu, ko ngahi whoha e o tua. Iai pia ki ako naki ko tō mai, pe ma ngahi re sone ahon, no ngahi tala noa. Moi malanga ahon, o pehe, ke tau whakaango ki he eiki, ko si sukalaisi. Ke tau whakaango ki he eiki, ko si sukalaisi. O ngahi ahon, ko lahi a ngahi reo, o tau whakaango ki ai. Pako pore ki mau tolu, whanau ko isko tupou, whanau ko ristonga. Ko reo pe taha o totonu ki tau whakaango ki ai. Ko reo pe o tau eiko si sukalaisi. Ka te tau maua eiko si sukalaisi, e tu uloa e merino, me whio whani, i o tau whanua. Ta koe tala noa maari e ahon, hawhakakehe, a eiki e mo unga. Ta mai whekau ko tuku mai a te tau tolu, me mo unga. Ke tau whai, ha whiri o tonu. Ke tau whai a whiri o tonu, o mo tau. Ke anga e tau whanunga. Ko ahonia mono tala noa ai hawhakakehe ai eiki. Me whekau ke ririu ai whotunga. Ke tau ririu whewhe. Tukuange ai whotunga o mamani. Ta moi kakano. Kai whakai ai ai whotunga o whakalangi. Ko whekau e ahoni. Tukuange ai ngai whotunga o mamani. Mo whakakakano. Ka ai ai whotunga o whakalangi. Ko nihi toko lahi a te tau tolu whanau aku. Omi ki tau tolu e mangahi mātua ke korisko tupou. Kau maa e koristonga. Ko nau whakaamu ke aha ririu a te tau tolu. Pa ke ririu whewhe. Ke tau riaki ai kovi. Moyanga kovi. Ka tau manaku ke whaire rei moi merino. Whiwhia ke whawhawhonga ia tamako tau whahauman mataongo. E mau tala monu. Me mau ofalahi atu. Mawhitoki mana mo ui. Whai tau ako koen. Te waki o whai tau spotiga mai whai tau akapulu. Atu e mau poupou me mau tala monu me mau ofalahi atu. Tala atu mau ofa. Ke mau whangatoko ua. E me koristonga. Toto mai pea ki ves wholofola koen. Whamaunga kia ki rea whiawhin. Tohi a paula ke kakai whiripai. Whao e wahega koe ves walu. Ilonga ngahi mea ku moni. Ilonga ngahi mea ku tāu. Ilonga ngahi mea ku totonu. Ilonga ngahi mea ku maa. Ilonga ngahi mea ku whakawhawha. Ilonga ngahi mea ku ngongorerei. Iyo. Kai harunga ngarerei. Pea kai ha mea ke whakamalo iyo. Koe ngahi mea ia. Ke mutokanga ki ai. Levere rea, tua what. Matapule lahi e korisko tupou i toloa ko paia kuila. Maunga ke loto ia. Pea o ku hoka tulewa i he taimini ki he hiva. Whamawhana i te wakaiatu ki he whanau ako. Tuke hianga whokak nau tolo a kau poupou.
Hokotu ki lea ke o kokoko kei te kau Daniela Manofetoa kei taha i honga pule a tokoni pule aku koi a kolisiko tupou. Tata mo apira e tol kai o tua talo totonga. Tap ki he potop tapuni, tapat sea. Tap ki he ongo pule ako ka mai tale kita. Kau tokoni pule ka mai whanawako. Whatapu atu munga ke loto. Kau maftoi mana mui. O wham ke puke aki whanga maare oe haua koe ni talanga fua ki sea. Whai pe haki rea mua poupou. O ngā koe kawe inga o e tau heni a honi. Teke whai whawa sea ko whaftai ki o tua. Tata ke tau whanonga pea ia whainga maare peheni. Tu ke atau tolu. Pea koe tāpua ke a honi. Hange pe koe wholofola he ko speri a honi. O ku whakakehe honoa ngā he korisiko tupou. Tau mweha e tau whiawhia. Reako. O ko whafafonga atu. Tu bea ke whafafonga atu ai kau ngā ue. Whafonga te matapulahi kau mai toenga e kau whahau kau mai toenga ki whanau ako. Tala monu e ko whai he matapulahi. Kau tūbeke whafonga atu hakore whakamore more. Whakamore more lahi atu. Pau ko tō ki toa. Kai ke mautoe turi tonu hia ki mautoro. Tui ko e aho pēni o whiunga. Whai ai e whakamore koe ni. Ngā koha ngahi tōnou nou hono katoa pē, whakatamai ki wāre ko whai he whānau. Mau whakamore lahi atu. Ka whakoloa, pe whakawhiwhia ai awhi o mō whai mai. Koloa ia e korisiko tupou. Hange pe koe ho tau historia. Nofo pe ngahi ako. O wakai mai ki a te tau tolu. Koe ngō koristupu aini. O e whanua. Ko whampe maftoi mana moui. Kau mai matapure lahi.
mo ke loto mau inga pe ke tau ka si pinga lele feunga pe ia pe mo korisko tu pou mo funga mana mo ui ko senitori e tau fai mai mo ako ko tu ia ku mau inga pe he ke tau ka si pinga lele ko hinga ko muyaki pe ngahi ako ko to pe ku mui mai hange ko fa ko fai purak kai ke mau to tuli tonu hi ak mau fa mole at pe fa mole at ko ka to no ai mau fa nau tau ka mata ha honi tau ka mata ha hon mo lau mali le oi ha fa ke he fa kaongo ki he alo ya ko tu ko ta pu aki ina se korisko tu po pa me koristonga pame ke frasia ke ki le ko ini ta nga hina ina fa paula me ki kai nga loto kare tia wa he no vesi wa ki le ko ini o na mo fiu he fa le he te mo utu he no fa ta o ka pau he ka ke mo vai ko tu ko fili kai be ku tau vai ai ko mau ki tau tolu he fili ya ku kata e fili ka tau ngoi ko to ape ai hoko nga ai fai nga ta pe ngali kovi ai ngo koristupu e fonuan ko ti ko fai nga mali le a honi ko tau to unu mai pe o fai fa tau te hina ai me ana maseni ai korisko tu po mo koristonga kau te fa mana tuat o na tau fiu he fai le kai ke tau te tau utu i hono fa tau o ka pa he ke tau vai tau mo to ma fi loto i fa tahangan ta pekin na puriak ka ma to kon pule ka ngau e pa mo mata pule lah ka ma ka mata pule Fana wako o koristonga kaya hariu e fononga mo eiki kama uno foin mo eiki o faya ka talifatongia leva malangka tata watu Kupou ka mo lea ko ia ko frahoko hoko atu i taimini ki lea o ku hoko ka koe tangata eki pulea ko ia ai koristonga ko kakala tatafu. Ko e tangata eki nia oksana ai tō taha kune tokoni mai ki whamafola ai ahoni neongo kune whaingata ia i Amerika ka une whaamu ai melino ma ai whanau ako. Whatolo watu. Linis tau whaahau man pataongo tuku Ko ik ko kore ke o whamalu atu pe ngai tala whadap ko whai he sea ka tā ke te au ke whawhunga i atu ai whatongi a koeni me koristonga ka ki mua ia ko tōmua at peha ko le whamore mōre Whafunga e te koristonga mo maftok mara mo ui muno kau ngā ue pule ako. Ap ko tolo ape mo munga ke loto. Kai ke maulawa puke ho mauloto o hoko ai ngā whaingata. Ko i tau heni ai he fiaf koen. Kai ke toi ai haturi tonu hia hange koia ko me ake he tongan pule. Kai ho mauloto whatoa kilaro mo oen o ko ate kore whamore mōre. Kia te kumudolo. Kai talangata hei a te au whai ki tua mama. Kai tā mo oku ke ulau monu, mo lau tā pua ke fuafua pō loto. Whawhewhi o eaka angani. I he ku hoko mai ki he lakanga koe motu a pureaka o koristonga. Ki motu aini ko ota i kakala te tafu. Koe uwhine eiki me he maka mimisi, me vai poa ni on top tap, mo uvea.
Ko tangata e ki me ki kolo ko tawa baba. Ta mo futu ni wa fo. Ka ko kulele mai me ki kolo ko anga ha e u. Ko ako tutu ko ko si afo. O ki gage ia ha mau whangakuina e wesiliana pina i toloa. Ka uki ai pe e ku whelawei pe mwe wesiliana pe mwe kolisko tupou. O kuanga pehen. Ko hoku hoa mei ha ano mo koulo ha bai mo te fisi wawau kolo motua mo whangaloto. Ko huri ia o e kolisko tupou. Pe ko ku whelawe ia. Pe mo sias wesiliana tau a taina tonga pa pe ke kolisko tupou. O te ai pe ku whelawe i pe mo kolisko tupou he kau ngau e apin. Ko mo tokon pule. Whaifikau Daniela mano whetoa. Nā ku huat ke USP ko hono tau whaosia. Nā mau whiohi whakatau te hinai. Ko whaiwhikau ko hingano hala au whia. Pea mo e mau tokon pule maa alunga Solomoni le moto. Nā mau hange mau dolu hakau tau te hina. Me ha whamiri beta. Ko mo tiu talahi whaiwhikau alafua whisi hoi. Nā e huangi USP ko hok tau whaosia. Nā mau whiohi o hange be ko hakau tau te hina. Neongo ko e mau toki whemata ki pe mo e mau toki whedaula ki he api ko ia. Kaike, ko ea nga ia e ku whelawe i pe mo e apin. Pe pehe ke sias Wesleyana tau a taina o tonga. Ne toki ui mai pe au he kamata anga e mahina ni ke uhiki mai mei eua ki a tere, ko ui ka bene ua. Pene uilo i pe ko hiki whaingata a eni ki hoki i whamiri, kai tau te whito ki hoku ki uhiki. O kulorotonga fo muono he koristonga, tau taha ono. Hena e whakanofo ia i he api na mau iai ki hoko ka matapule. Ko toko taha taki lelei i he ki ifi palasa o yako na mau iai. Ko toko taha na akapulu. Na e sipoti, na e ako lelei foki. Pea kua kamata ke whalala anga, i he ngahi tapa ke kehe o e api ko ia. Pea ui mai ke mau whetukutuku mai. Pea utalango fua ke mau whetukutuku mai. Ko e mau hiki mai ke a te reo ko whatonga i ko ikai ke toe tānoa fia mai ke te au e foha ko ini. Hange uki ai ha me ai aku hai sia he ne whakaukau. Toki whanonga tau ki he ne taranoa mo e ne whae he telefoni, o kune pehe. Ko e koristonga, o kui ai hono ngahi nau ona o ku fu mātu aki whaingata. Pea kehe au pito ia mo iako maalunga e ua. Pea ku whaingata a whau ke anga ki ai. Pea ke lata ai. Pea ku whanongo mea ne whae o ko tautu mua he ta whaaki. Pea koe ne lea en ke whanongo ki ai. Nei kai te ula ki lea atu ka koe. Ke whakahua tamsi ki toloa ke korisko tupou. Pea unofo whakamana manatu. O kui kai koe ne toki lea mai pe ia. Na e lea mai mo e ne whae. Ko e ne tangata e ki. Ko e whaamiri, ke whakahu mai e whoha koe ni ke korisko tupou. Kau tauto whakau, o pe he, pe korisko tupou, pe koristonga. Kau fie mau pe a merino. Pe moha whaunga, ke whakanofo ki ai, ke hoko ko haki i tamasi, whakatupu merino i tonga. Kaike, ko ea ngai e whakaamu,
ho mau family ki he foha ko en ke hu mai ke koris ko tupo ka he foha kau pe koris tonga pe koris ko tupo ka ma ube merino ko ma e ola glele ko ki tala no fa tu apen ma ho mai fu ke we siliana pe fa yat o ko ngoi ko hange he kai ke merino ai ngai no fo ko me ben ai hoko koristonga mo korisko tupo ko tama katolika na ki tukulolo pe ko tukulolo na pe hen mau misa he valu ki basilika ka mau malanga he ngo fulu ki sa yone he ko kutui na pe hen pe katolika pe we siriana ko meri no ko u hoia o mo ui no formali pe auto pe he pe basilika pe sa yone ka ko meri no te tau tukulolo ki pa ku pe e korisko tupo mo koristong pe korisko tupo ka ko meri no tene ave dau dol ki hamo ui o kulele yang fana wak ko e fama mahi mo ke mo no fota fe o fani o ne teu I hato tangata ko mo so sayeti nofo mo veu io ku we he konseni si mo ui ayanga o fa mo merino pe aku fainga ta ke feinga hake fili e uke o si hake ko e ki mo unga ko hai ku hake ke mo unga ko ni ma be o ma mo loto o ada o ku ne fama ma o me helusa o mo ui o hange ko ni ko pole ake e fama hi mo ke ko ha ku ma ho inga I ho tau tupu anga mo to uhinga koristonga mo koisko tupu e ko me ko to pe o ku ase mo ui ko fa o ki pe me api mo a takai na te tupu ai atua ko ke haki tamasi o tau mo hono alunga talat o ka neka motua e ikai tende hiki me ai ko api toki tana ki mai ai pe ki ai api ako siasi kolo fonua o ku tupu hake ai aki mo dolu kako api ai ulaki api ako oua teke hiki me api oua teke liaki a api ko ongo korisi tupu ani o te eki ke hu e mau ako nofu mau ke ito e ngahi mea ke whakakatu ka e hoko a tere he wawen mai pe ko api o hange e tofu pe ko api ko toloa e ke hala ia ke tau pehe ko api ko toloa pe ko api ko atere na o hake ai tamasi tonga pe ko atu ako leva heung apini o tonu mo tau ke os ya do ai tamasi ako ko os mateu teu feunga ke hoko atu ne mo ui pe ke ne usia lelei he society e tau hoko ko matu ape tau fana o api ko toloa mo api ko atere o ku fie ma o ke fono ai fai ago he koloa lelei ke o mo ui pe toki furi hi ai pe ne fo nga ke hoa mo fena bas mo kuonga mo to tangata ka ko apiako o ikai ke fono e ho fong hau e fai ako ko mawa he mai tamasi me api ta tau tui be e ia e ola tamaki e ho ata mai me ai o fia ma o ki tau tol fana wa ke mo fa waki mo fanongo ki he koloa o mai he kau fai ako pe atongi ki he loto he uktupu ai tui me he fanongo ki ha fanongo be ki he folofola e otua fa bapa
I ho tamai mo ho whae. O ke mo ui wholoa I māman. O whema u whanau ako ke mo whemahino aki mo whai ako. Ke mo mau ai mahino tatau pe a usia me hele soni pe koloa I he api. Ka ka hau ke I hoko ai a ke whaapi ako. He oku vai vai. A ngā kup whikau aki. Pea I kai ke whanongo a tau dolu whanau ako. Oku whia mau ke tau whanongo ki he koloa oku lelei. Peu ke I koristonga, peu ke he korisko tu bou, ka oku whia mau ke whanongo ki he koloa oku lelei. Oku osi lea ak pe au he koristonga he ki ui ke ua koe ni he korisko tu bou. Pe au pehe asempli koku osi. O wikai te uilo pe ko whē tau tangata, moe kuonga, na nau whakahu mai ai whakamamahi moe ke ki he aptupua. Kene whakapōpura I ai tau ataina moe whia ai tamasi I ako. I he ne whinga whakatamai. Koe mea bea na toki ohi mai. Ka ku haa tau tolu bea, ke toi tuku atu bea ki tua. I he tau whanonga, ke moe tau hake ki mo unga, ki he ne wholofola. I atakai o ku mālohi ai whamamahi mo whekei kei o ku mōre ai ai veke, moe atamai whenga ai tamasi I ako. Mōre au pito. I he atakai o ku whamamahi mo whekei kei o ku mōre ai ai atamai lelei ki he ako. Ko whanongo he ku tamai he whanongo. Whai whakau sias tapatou taipalo. Ki hene whaatara noa ene kei tolo ani. Ko whapapa ki he taimina kei mui ai. Nai matapure lahi whaka a sias tapatou taipalo I toloa he tau e ua. Tahi wao no whaa mo e tahi wao no nima. Ka tak pe pure ako kau ene he ume ana whi ma oike umau loto e au. Tahi wao no whaa mo e tahi wao no nima. Nai matapure lahi ko ua a tangatan. Koe uhi, ko whanongo koe ki hene tara noa na pe hene. Koe uhi pe, he na e hili fia ia. Na e whakamana wahe hono ulu nganga mo hono re. Mou sio angea mou tolu. Ki he mea ne nofo aki he mahatua, he taimi koe. Tāna noa e ku tamai he whono ene lawa I ngahi strike lahi I tolo ane. I he taimi o siu pēri. Pena ili fia, he na ane tau tea, pea tā, ahai mohai. Nai alu pe ia o au ke taimi koe na e whai whikau ai. Na e ki suspend. Ai tangata e kini. O makatunga pe ia, I he whia lahi. Moe whenga ke ili fia. Ka pau, na e kei mo ue tangata e ki ko whoke atu koe ni e tene pe mai. Pure ako, hao ke whahatalotu. He kōku ofa a ngā koe. Koe whahinga mea koe ni koe pore ake e whakamamai. Tokua e o ngoange pe e tō ngā ia ki he tā I. Pea e whewheka mo loto toa ai o whatau ki he ne tā noa koe. Ka hanga au tui. I kai. E uraki wesia ho tau atamai o tau tolu. Hei rifia mo I mana wahe. Pea toki lawea ho tosino. O I kunofo ia he ako. Pe hiki aki hakoriske. Ka koe palapalema pe ia ni me ilawa o solova. Ka koe founga ia. O ngahi kuonga. Kua mariwa.
Petike i toloa, petike i atere. Ko pau pe, ki tau hoko, ko kau whakamelina. O hoko ngahi a takai kehe e ako, ke nehanga whakaiwi lahi ki tau tolu. Ki tau hoko, ko kakai, o kikai ke whakamelina. I he mala e spoti, i he tau iwi lahi, ko ikai ke tau whakamelina. I he ngahi ka whakeke. Ko pau pe, ke tau hake ki mo unga, mo tau loto, i he ne wholofola, ka tau mo ui. Ko e tau whakamamahi mo e whike ike e whanau ako ta mai ki lalahi. Mo kau mata pule. O tau teu i ai sino mo ata mai o whanau ako ke nau movete. Ke nau movete atu i he society o whakamamahi mo whike ike. Ka aku mau he ulunganga ko ni whanau ako korisko tupo mo koristonga hase niti. Ka pau te ke tari hefo i gai. O mōre ai e se niti. Pea kui kupe ia o mōre ai mo ui. O ku mōre ai mo ui. I he nofu tai meri no. Pea mo whikei ke i. Hange pe ko ia ku tau māka i he kuangani. Ka pau te tau ngāwe whataha kau whai ako mo kau tau hi whanau. Kau madapule korisko tupo, kau madapule koristo ngā. Whanau ako lala. Ke taofi ai whike ke i. Pea malaha malewa ke liliu ai tūkunga whakaukau. A mo tonga mo ui ai tamasi ako. Pea hei kai lewa ke toi hu watu ia ki tu. O ku kau hake. Pe whakamama. He kua pau hono loto. I hono teu. I he ap ko toloa. Te pehe. I he ap ko atere. Katak peha taula eka o kuia i e ki vesi. O kutuku i o kuloto. O pehe. Neongo peko hai. Oa te mouto tongi e ne kovi ake ai kovi. Mouto mua whakau i ho mou ngahi me a ke haare lei. Ki he kakai furi pe. Mou nofo merino pe. Mo e kakai ko tawa pe. O ka bau e ala lau. Ke he pe. Ke atata me atik mou tolo. Si oku ofa anga. Oua te mou sauni. Ho mou ngahi me a. Kai tuku ia ki hou hau. He kua tohi. O kua aku ai sauni. Ko au te watu hono tuha. Ko e wholowhola i ki. Loma wahi kahaua vesta fit ke tahiwa. Ko toloa. Mo e api ko atere ko hotau tala e. Oua au pito te tau sauni. O ku hoko ngahi mea koe ni koristonga koe sauni. Pa koe ni uktala mai pe e ves koe ni koe koe mea ia daudolo. Koe mea ke heia. Ko tau tala ia. Koe sko tupo. Oua e totongi ake kovi e kovi. Ka whai kovi ato whiri ka taki. Ka ne pā iho kou ahe, furi hi haki. Mo kou ahe e taha. Ko oska ulea ka kou tia ta tau pe ko osko tupo mo ko stonga mari e whahinga. Ka koe mo oni e. Tō mua whakaukau mau pē ki mua, pē whaiha fo i ngā au e ke ua, nā ke whaiha mea. Ke ngāri wāre ai ho whae koe korisko tupou, ho whae koe koristo ngā.
Munofo melino. Kada wa usia no pule anga. O te mo saun. Ko si ho vai ne fai saun. Ko hoko ofe fine lahi ko oksana. Fa mole pe agi ko fakatuka ki kanoa ko ni. Ne na fura wa tu na wa be mo ko aki Amerika e wa fta valu. Ko fenga mo oi he ne fokoutua. Ko kansa ki uto hange ko fatapu. Ne tarang he toke ta ko mahina pe e tolu e mo ui ai. Fa fita e ke mo ui pe. Ko aluen ke ta e valo. Ke mo ui pe e ki o mai ke ahon. Ko tunga ku ai o ku kai pe ke to la vai alea. Petu. Pe ku kai te fu ba pau e au pe ulava kwa o fanong o mai. Pe ku lava kwa o si o mai ka te au. Whanawa ka koe wesia ia o uto o hange koe whakatapu. Mei he ngahi ngā ue whakawhaito na e whai ka te ia. Ka koe whakatata tonu ia e whanawako. Koe lavea he atamai. Moe loto e leka ako i hono whakamamahi i. Moe tae whi o whani o ku tatau tofu pe ia. Moe o whewhine koe ni. E ikai ke lava ko lea, e ikai pe ke toi lava ko tuu, e ikai pe ke toi lava ko sio, e ikai pe ke toi lava ko whanong. O hange koe o whewhine koe ni. Ikai ke lava o lea aki ho totonu, moho toloto, pēr ku te irifia i he uesia o e mo ui. Whanawako. A musia ki modolo o mo ke lava sio a musia ki modolo mo ke lava pe o lele a musia ki modolo o ke fa kolo a pe modolo ke montala noa a musia ki modolo o ke whakakolo a pe modolo ke mo whakakaukau. O ikai ke hange koe o whiwhine koe ni. Pēk toton be ke tau ngā oe lele yaki e whainga maarie o whakakolo aki ki tau dolo. Ko unofo pe au he kaimila. O whakamua a taimi, pe moloto, ke toe lea mai ai o whiwhine koe. O hange be ko modolo. Kai lea mai ha lea oku melino. Ko unofo pe au he taimi lahi. O lotu mo whakaukau, mo whakamuange mai. Ke toe mālohi mai o whiwhine koe ni. Ke mālohi mai ke ne whai ha melino, mo ha whaka melino. Ko nofo pe au hoi kaimi ko toa, o whakaamuange mai, ke toi whoki mai iwe o whiwhine ko ni, hange pe ko koe. Ke ne hoko pe ko ha o whiwhine, whaka melino. Aku amusia ki modolo. Pea ku totonu pe ke ta ngā ue, ai koloa ko ia, ko whakoloa aki koe. Ka uki kai ko hatahake. Whatawange e ki lau maari e ke ne toka ringoringo ho tau lotolotonga pe ke tau hoko. Ko hakakai, whakalerei, ko ikai whamamahi, mo nofo tae whi o whani he society. Whamana duatu, ko whamamahi, mo nofo tae whi o whani he society.
o kune mau i ai tau mo'i o kune teu i hatou tangata o kei tau mo haso saieti e nofo mo weu o kei te tau whemau ai mo'i ko ia ke hatu me he koris tonga pe ko koris ko tupou pe moha koris pe o kuke ihe koris ko tupou pe o kuke ihe koris tonga taulanga hatonga o melino fia pe mo tau daina o fatu atik mo tolo no kotoa malo ko e pure ako ia kolisi tonga pe ko atere ko ota kakala tatafuia ke amo e lea ko ia ko whakahoko ko hoko atu ko e hiva pe whama whanau pito e vahe ko e ni mo e whaamua ke whanau ako ai whaitu tūni lelei rorotonga au nau inasi i he mea ofa e mo ui mai whainga maari e ko ia ki he e ako. Ola ve e tu heni pe mbok nau tol mi pot ngai polisi ko e tokoni pe ki he taumu a o e polotu. Peko e mali e mo e solo peko e ako whakia ilo au pito e wa musike ko ia toloa na wa musika Pat lewa ke lea me he potunga au e polisi tapu ki e awhio anga e o tua. Tapu ki a whakalunga tonga. Whatapu atu Linis, ta whahau me rakau. Tapu ki ongo pule ako.
Whatapat ke kau tiuta. Ayongo kolisi tupu a tonga. Tapat ke ongo matapule lahi. Ama to nga kau matapule tokoni. Whatapat ki he tuki mua. Wau ke tuki mui. Tau whanau i hongo kolisini. E tupe mua e whenga maari e koni ke u whafofonga i atu a hao mō potungau e polisi o tonga. Ke u whafofonga i atu a minister, komisiona, ka mai ka ofisa komisoni, ma olunga, ka mehe polisi ma olunga, wa au ke polisi na toku. Ko tautaloang e tupu e kumo ui, ko tok whakat o vale i en iau a whahinga polokalama pehe. Ka pau nā ku makimafu tapuang me whare tapa atua, ko osi lawai pia uia, hono whakahoko ange utu o whai haki irea makimoto. Kai whafta i pe hulau maari e ko mea pena e whai kia no teu i kita. O hange ko ia ko ki mautolo e whanau e aho ko ia e tau iai. Pa mi he te huu ko ia ke potungau e ko ia ko whakakaunga tāmaki ai o kuai hono teu i kita. Kia hoko hamea whakawhukwha ko te lawa pe o whakahoko. Ka ki mui ki o whai haki irea whakalotolahe ma tamoharea pōpō ma ki motolo whanau he whiawhini. Ko rupe ke o atu hoku puiputua, ko ku hingoa ko losiperi pau, ko kulere mai pa me funga vai ko puna. Ko tauen e uafuru tupu, ua taha aru ke uaua, e whakahok whatongia he potunga he polisi. Pako wai ke tunga koini, o potunga we hange koia ko mo mamata mai ki ai mo mea mai ki ai he whiawhini ko hoko e motuani ko e supervisor o ki iwaa ko e crime prevention unity ai potunga e polisi ko tui pe mahau ko tōlahe pe si whanau si kaumata apure o nauhanga o lawe e motuani i ngahi tapa ke kehe pe o e tauhi koia merino. Ia si kau matapure pa mo longa i whanau, kolis tonga kau mai kolis kotupou, na mau kau whatake ngahi kemi, na iloa kemi koia koe whakaola e ukalo whiama, pia ku mau maheni mo e whanau koe ni. E kai ngā tai koe si kau matapure i hongo kolisini, o mau kau ngau e whakataha, i whalaite o wike kotoa pe, ki hono tauhi pe koia e merino, pa mo e mau maluta e whanua. Koe kolisi koe nā kuako ai, koe ke iloa ia i tongani. Koe ke kolisi ku masiwa. E api koe ko monu kai awhi. Neongo pena ia e tau i he ua awhi, koe motuani na e mui holo ia i he ne kui he lotu. Pea koe kuako na e whai holo pehe ngahi motu. Pai he ua whena aku siwihu ai pa me form nima koia Niwa High School, Niwa Top Tapu, pena aku hau hui a tere. Ko ki tānoa pe mo kumanat meri e ki ai, kau whanongo. Rua ki aho pe pa koe aho whaospea ku sio i a tere, aho pukoe na whotu ai koe a tere. Aki pe e whenga atakai pe na ku hao sio ai, na kai ke uhange ko e whakatanoa na e whai koia he puriako a te re whikau akpa mono whoha. Pana ku toi whok pea ke a pea ko koe kulotu, a pea ko koe ke nau ke tulou pa mo e whare tapu atua, kai ai mahino, ko ki a pea ku whare i tii pe ia. Ai api koe ko munu kai awhi. Pau toi whok pea ki ai. O wā koe pea o osi pau huu koe ke potunga au koe ni. Pea
O koe ki tunga lea, pe koe ki fo ilea ko o ko manako mau pe ke fai ake ku whalatola, pa mo ku pou ke whanau, pa mo hataha pe. Koe ki fo ilea, koe ki fo ilea pe ku whai ngofua he tau whanongo. Ka ku whai ngata hono ngā wei. Koe ki fo ilea ku pehe koe whatongia. Ta koe whatongia, o kuia e whatongia e mātua. O kuia e whatongia e pule ako mo kau whai ako. O kuia e whatongia o mata pule lahi. O kuia e whatongia ki mautolo e potunga e polisi. I e tapa kehe o e mo ui, pa mo e nofo a society o iai ho nau whatongia. Pea ka pau e vai hono whai ho tau whatongia. Koe ngahi mea pe te tau mamata kia he ngahi ahoni. Pea koe rea ia pa moe whakalotolahi, pa moe pou, pa moe motuani, pa moe potunga aweni. Hei kailava ia ki mautolo. Koho tau whatongia. Tale ko huke potunga awe pa moe whatonga e mea koe ni. I e wā tamaki pa moe ngahi mo veu koi au hoko i loto kolo. I hanga ku whakaukau o ku hange ki mautole potunga awe. Kua ki te hina si ia ngo aptupuan. Ka hoko haki makuku i tawanga pas koe maulele ki ai. Pe ko whepe hatapa o elia on loto nuku alofa. O ku maulele ki ai. O hange pe haki te hina si. O mea kou whai he tau kete, lele muia pe ki te hina ai. Pe ko whewhe tu kou ki ai tau kete, lele muia pe ki te hina ai. O whai pe he tangi mo e kore. Koe whatongia. Koe whatongia ko tuku mai ka ki mautoro. Pea kua e pou lahi. Pa moe kau ngā kau whakataha mo ngahi mua ki o elea. Pa moe ngahi whakalotolahi, pa moe ngahi pou, ko humau ngahi whatongia. Koe whatongia ia ko tuat ka ki mautoro. Ai tamasii ko listonga, pa moe tamasii ko liskotupou. O ia i ho tau whatongia. Ke tau whai, i he lolo tongani, makatuunga ko tau sio ki ho tau kahau. Ka pau he kai ki tau lawa o whai ho tau whatongia. Ka pau e vai ki mautolu ka mei api e ngahi mātua. Ka pau e vai ki mautolu e kau taura e ki me kau whai whikau. Ka pau e vai ki mautolu e kau pule ako kau mai kau tiuta. Tok moni, alia tonga koe whakatoa tamaki. Kia taunga tau ia futawai. Tau whotu mua ia he ahoni. Ai tau whatua melie. O manga tuunga ho tau ngahi whatongia takta. Ke tau whakatua melie ai. Ko tau taunga. O tau he futeria. Le valea. Lea me he potungau e polisi. Nai whawhangai e los peri pau u. Kako e ngahi lea hoko. Hoko whahoko. Hoko at lewa heni ki he lea. Kore peke u. Me potungau e ako. Tapu ke awhia te Hawaii. Kapat sea. Pako kore ke u whakamalumalu he tala whatapu kua whakika. Tā moko e whainga maari ko niki talangofua ke tūtune. Sea. La kulere mai beau sea i o whakawhi mai ke mau kau mai e mau ki. Waa ke poroklama ko ni. La kulau e ko tāpuak. Ya fia ke mau e whainga maari ko ni. Utuka e gloria mo whaftai ki o tua kau whataha. Mo e sea pa mo e hongo priako. Spekita me he waa e kau polisi e fia ko huko e tau toi whakataha mai tau ko ni. Teke kamata e kurea ko whamalo lahi en ki he hongo priako i hono mui e kawenga
o la ta o tau fononga mai ai e tau lele mo pe e fili ko la ve ne ngo ko to osien e mahi na ulwa ko e ako ka ko fkata anga hono to lueni ai ngo apia ko o va ve ange i hatoita o fai fatongi ko ni ako fa malo la ya e ngo bra ko ko tai mua no pa mo toloa ke merino i tau fonua kai foke ngatai ai fefia lahi por ako ko e fanongo i aho ko e kolisi ko tau ni ai lava me e tau whanau he sivi ko ni New South Wales e ko ha me si ia e ko e fikawe na mai me faila ko e fo eriri ta ko lawai e kolisi ko tupou i talanoa o tua pureanga ka koe fia o mau ia he tonga koto whamaro la e mui ai kaweinga ko ia o koutou pe whanawa ko mahu inga pe i he tau whehui koe ni ke whakafoki mai pe historia he tokoni ke ne whatu ho mo whakaukau pa mo uhinga whai ai ko kai meria ngo apia koni ko tu po ruak na fo tu wai ta valu no e ko tu po ta valua e tu ko tu po ruak ko uhinga e mau inga opito ko e ngo ruak pureaka ko moritoni pe mo Sean Hardy Robert ko ngo tangata Britania ia ana fo mai ki Australia la fa ya ko ai pe na fo mai ki heni ko yongo ka nga me a fafari pe ha be ya i tohi historia ko mau tamai ai na talanoa e na feohi hona family e mo feohi e apia ko pe ka tahai o historia ko ya ko no fu ko hiva mo no ta fakatonga e ko listonga na fai be e moritoni i kolisi pureanga ko historia ko mahu inga ki mousio ki ai o rakti utalahi o kolisi tonga ko tangataia helo ia o rakto wako e kolisi kontupou ko urak pureako tonga e kolisi tonga ko tangata e whaiako e kolisi kotupou e na eako e kolisi kotupou ue kau pureako na eako i he kolisi kotupou pureako e kolisi tonga so si wahelu o to louta poloniati tua meri e whaai tua pakoutui e iai e kau tangata me kolisi kotupou vaveni mai pe e toi pureako beia he kostonga. Ako e pōre ia ka te ngotolo. Sea, ko lawe i meu, maa uloloa, ai tau polo tu, ka kou whaambe ke atu e ki manatu meri e koe ni. He tokoni ia, ke he tau kaweinga. Koe, wawhitahani maa, na ku aahi atuai ki he pureako tutuku e kolisi kotupou ko toke tā mo e noa puroka. O whai matala noa, pia talamai he toke tā. Tuku mua ke whau atu haki fo i sonata. Ke ma e kolisi tonga. Wa nā kuhango o hiki tatau ia i he makasini o wanoa tahanima. E whanawa ko sonata, ko whainga mau ia ko i vespe tahawha. Pa une kumi ha whakakaukau ke ne hanga whamatalai. Ko i uraki vesi ko e walu, nofo ata ape ia, i e whakakaukau ko e. O whaamu e tangata whaau mau. Ko i vesi e ono whaamui mui.
o wai ne whakaanau ana pe ne mai ngahi mea kehe mo ne whakaanau ke ne kaweinga ka ko loto ke hango lau atu he fia fin o he fina pasi pe mo tau kaweinga ko foi vese valu ki mua o loloto tala no ata pe e pure ako malolo e ko tupou e manu merie o e kula ako e foi vesi hono a vesi hono hiva ki tahafa ko ia te ulau atu tawere hono whaka ofa he lanu kua liwanga e ritoi pulu o tau paua he lanu moana langi maa. Liu kawa ia o e mohenga malu e kula mo e pulu ta talange ki e hoko o e kula pia ilo iai ai pulu hui ho wala to onga isa ko ena ai kau te kula. Ko e o lanu enu fe mate ai onga apia koni. Ko e lanu kula pa mo e lanu pulu. Lea osbea ke sekeitai lahi i he tau polo tu ki mio. Fe kau aki pa mo e ongo lanu pa kwa ke uroto ke uto e lawe. Ako e ongo lanu enu tau fe mate iai he ngahi ahoni. Tau tatalange, pe te tau hanga o to'o ange, ai mea koe tau fia mate iai. Ka tau sio ange, ki he mana, ai otua. Koe talanoa koe kōsperi e ahoni, koe talanoa ke haa whakakehe. Pea ta pita, sisu. Mua ke ulanga haki, whakaheke ma mo sese, mo ilaisia, mo koe. Pa koe kutui en sea, mahalo koe rea ena sisu. Pita, koe ongo tama koe, ko na osi mo ui ki naua, na osi nofo naua i he vani. Tuku ke alu ki he tama koe, ka se tane o whakangata ai ne whakaawao. Pea koutui, koe hanga ia sisu o tatala. Ai wala to onga. O lanu pulu. Moe kie hoko. O lanu kolokula. Ka ilo i se whahinga i tangata. Koe tata o sisu. Ko ia whai ai pore. Ilo i tangata koe ofa e o tua. Koe keha no tum, koe keha no loloto. Pakoutui koe mahu inga ia ka te au, e ki sonata koe ni lai whau he puri ako maaroro e koe sikotupou. Ke tau hango tatalange ai ongo lanu koe nu tau whe mate. Koe aha tau ki te unga koe tui e pulu, tui e kula. O kia e mea fufu wai, koe ofa a kalaisi lai whai mea koe e moau. O puri ako, e whae whataha i heu kōsia e mista ako. Pea koe taha ine ne whakaukau nei fofoa i mai. Te moulawa o aiha fo i kalasi i toloa ke aloha ko i atere. Pa mo fo i kalasi i atere
ke alu o ako i toloa ia foi ma ia foi te mita ko ia ngai e whakakaukau ai minista mo e potu ngāwe ako ke ngāu e koe nu whai e ongo puri ako o pau ke nā tuk tawha aki pou ha me ape kai kehe e tauhi e merino tau whonuan se ako o whalahe atu ka te koe mo e ngāwe la wei ai me a fo o ia e tau wheho i koe ni kamatanga koe ni tau ni au ku roto ke vahe koe raki whai peka e tau petrolo aranga yongo ta mai tonga hai ia whakatau e mea kai te aranga mo wha ia taha o whakatau e mea kai whare kai koe i matatahi o ea uanga e kau toloa pa me kau atere o nau tangut whakakau pe ki nā tolu ia lai hanga potu ngā o ngaha o teu maha lau ki mea tokon ka koe hanga ia e pou e kakai e whonua ki ngā o genu mo whai kaumata apure koe wei kosi paka maapo pe mau petrolo ko tailulu pe mo atere koe mau koe mo whai keka koe maulele mai koe loto kolo koe toki tauange e waka e korisi kotu pou ka koe koe wha more atu koe hawhi tolu i e whalaiti koe ni te urere mai ke āngi modo ke whai e tau petrolo pe hoko atuia i e kāu koe ānga ia e pou e potu ngāwe ke hoko atu e tau whai e whatoki koe nisea he tui e potu ngāwe koe merino e ango apua kon e tu uloa i ho tau whonuan te walewa e malanga lea ia na e whahoko mi he potu ngāwe ako e kalaftoni la tu kaku iloa pe whokina e pule ako malolo he kolisi tonga koe tōkaki pia mo e tanomaki ia e hiva pia mahalo pena to ia halea pe ko ha whama opo e whaiwhekau ala fua whisi hoia e polo tu ka oku o te whamalo ka te kumotoro kotoa peu tau kau whataha i he prokalama koe ni me he whale loto whamanatu koe a whaiwhekau toke tā moritoni.
katoa ngahi wifi mo hiwa ko ia o e te atini. Ka taki pe ia e lone niu ko e tale kita ia o e musika i kolisko tupo mo ka o wifi ko ia atoloa. Ko e hoko atueni ki e tangata eki pule ako ske te lahi e siasi. Pamaro atu e... Alfileti atiola. Whanga mahare o tuku mōku he polotun. Ko kau whataha pe. I whaftai whiwhia, ko hui koe tāpua ki o ahona. Ko whanga atu ai pe. I tarawhatapu kakatoku ki a whake. Ki aro tāmaki a ne whiawhi. Pea pehe mo konga lahi o e hoa pong e ahoni. Kai tūpeho maulo tō tale kita ka mai puriaku. Pehe ki he kau tokoni, ki tarahi, mo kau ngāu e kristonga. Mawhito ki mana mo ui, si mau whaamu pehe ange mai. He kai ha mea tene hanga o tāwhi ai programa e whiawhini. Upa maaro lahi atu. Tau mai ai mau whiawhia. I o mūlama mai he whiawhini. Ko mea pe whoke tau wha whilongo aki. Ko mau tolu, ko mau nofo pe, ka mau si ongo sia he whanonga mai. Ka koutui pe tare kita ka mai pure ako. Ko i taimi koni e hoko ai o whakakato mo aka nofo mau. E whainga maari e lewa ke mau langa atu. Ke tau polot, mo tau ki whiohi i he whunga mana mo ui. Ko whi mea whawhiwhi ai. Ke whai tau programa ko ni, ko ki nau tolu ku matalafo lau kai me i tua te nau pehepe. Ko nau polotu ena he sāpate, ko ni au peke whraite, nau tau whetuli. Sai pe ia. Sai pe ia. E kai ke tuku e polotu ia. Ko hange ko e ngahi rea tau whanong ki ai, mo e tatake a sea. E kai nofo noa e whiri ia, e nofo pe ia, whenga e peha mea ke. Ka koe whatongi ia nei lawe ki ai ofisa mo ui, Merino. Tuku mai pe ngā ue ke tau whai. Pia koe ngā ue ko ia, pau ke tau tōtō iwi hono whai, pau ke tau ongo sia hono whai, tau whai pe tau toro ko hui, tau tui, koe ngā ue totonu ke tau whai. Kutu o lahi whuke polo tu nia, koe polo tu he tau, polo tu e ua, polo tu e tolu, talo mei mua. Kia pulahi ngai polo tu te rea ai, ki wha mantu i whau e au, pa koe haa koe mahalo koe pe rea ai, o si tōtō whanongo pe kei, tau tau te whita ke tare ki tā, mo nau tolu ki fuoloa ange he whengau e ake koe ni. Ka koe angai au pehe. I tana no motu a pe nia whanau. Ne ea e ofisa na e sivi ke i he whatongia whaka eiki waka. Whatongia whaka eiki waka. Pia koe ne aroa tuen ki he ofisa pure taulanga ke whai sivi. Whai atu e na whehui, mo i tari whehui. E anga lewe ofisa taulanga. Tau pehe pe o ke wholau atu. O hore pe ku tō mai haki tauwha. Tō mai haki tauwha. Matang mamaro. Hea ho mea e whai. Hea ho mea e whai. Ka anga lewe he ofisa koe na e siwi eiki waka. Ka mea e whai te wanga tō e taula o rii. Ike ni hanga puke waka, ka lewa ko tolona e tauwha. Whewheka pahinga ke tolona e tauwha ia, ka toi māmalohi mai. Tāngi lewa hei ofisa. Keu toi to'o pe mo e taula e taha, o toi li. Toi mālohi hange matangi, toi mālohi hange, hango e ngai whakam. Tokanga kon tau whanong ki ai. Kaya alewa me e whai, te toi to'o pe tau reita, toi li.
e wheka au te o liu ngau ai malo hi e matangi i te toi liu ngau ape to taula toi liu e anga lewa e ofisa tauranga ia ei matapure ko o taula fua au mese whakaukau e mea koe te hauta ke hea e wakako e uta taula pe he atu lewa ki motu e koe na e sivi he ko o matangi fua au mese koe ngau e au tau whai tarekita e mea e pe koe pure ako koe ngau e te tau whai he kai tuku e pure pēr nā tūla ia ki he matangi ka koe mea kou pau ke tau whai te tau whai pe ia e tau tōru tau whai pe mea tatau ia ku whakaanga ia e nau pe he koe whai ai pe pōro tū ka koe ke hanola ana ia ana pe he koe i kai ke merino ka mea u toki whai pe kolo koe whanki whakawhotunga e koe nak whai hei tau whanau o te ho mea au pure ako koe mea pia e loto ke merino ke fia ia he mea koe sai yang tō lahi pe whanau ia pe he i hen wangoe pe mo ngahi mea ia te whaamuat pe hange mai u mō ngoi ka tau te hina pe mo tolu mo nofo e api pe lolo tonga e tau tuki mo no nofo e whakakaukau ko ia i kai wai pe ni ihia i kai ke piki na uongo i pe he na utolu ka e whakatautolo atu ke hanga ko e tau nofo e ngahi whamiri mo e ngahi kolo oku iai pe mea pe he ia hoko loto whare ko tau tolu ngahi whamiri e piki fo i toko taha ia neongo e te whenga ke mahu inga maari ka nau toru koe tau te hina ka iai pe ia pehe pe anga koe tau no fō ko iai he ke tuku e tau whelongo aki pia mo e tau whiohi i whai mea ko whaamu ke ka e malohi he tau whelongo aki koe ni mafito ki mana mo ui. Whamaro atu. Lea, whekau, whaafu ofa. Whamau ku aha mau whainga maari, ka pau te ki whotu maranga koe ki ua te tiutalahi o kau koe ka whotu maranga koe he kuata koe ni tauhanga ki ai. Hoki i whekau na ke whanonga mai moia ke whakoloa ke tau whiohi. E kuei pe whanau ia koe loto ia. Koe pe ke melino ia. Pe ke melino ia. Pe u tatau pe he onga ta whaaki. Ka kou whaamo ke whai e mea koe ni ke tau maheni. Maheni e levolo koe kau pure ako. E te tau pena whai mo tare ki tā, taimu koe. Koe hae ki mea ko whainga tāmaki ai, ko tāia. Whainga maari e pasi, whainga maari e loli, whainga maari e mea ngā ue. Koe mea pe. Pe e pehe pe ia. Koe tau maheni e whai ngofua ai whitokoni aki. Pe pehe pe ia e pureako. Koe lea tau ataina whok pureako, koe uhi koe si maharoloa. A siao si, si, fusiana ka pane kei moui, he te ke toi lawa whakawhepaki. Mahino ko pora e huu hen, pia te ke tautou ahi mai peki hen. Ko maharolo e tangata iki, pia ko lawe pia he taimu koe e tengi hi ai e maharolo koe e fusiana koe toa e whahinga kau kaua. Wa noha o hiwe hiwa halo pe tau atai na. O whātua bitu ke te koe pia mo e ngā ue kwhai pia me koristonga. Ko o tiu talahi mo kau toko ni pūre. Kuna o si maheni pena o tolu pia mo e apipi. Ko kau toko ni pūre mo kau. Ako whiwhia o tāna noa mai ki ho mo historia koe pia me
Pea me he university ko e Pasifiki. Mahini na mo mahini mo kaunga ue ai. Mahini pe. Pea ko fia pe ke tānoa whakapatope ki he konga e kaunga ue na i lo pe whaitu na mo whaitaulaki ai. Ka whawhia ko mea le rei e tau maheni whanawaka ai ke mo maheni. Ai ke mo maheni. Mea pe tari ki tā koe kamata mai ne e taim nai pehe. Wale pe wharaite ku wiki endi mai kauta mai ki toloani ka me ko stonga. Wale pe uwhai mau malanga sāpate tolo mai matapure la heta mai ko matapure la hene ko stonga me ka matapure na mau sāpate hene a whakawhia ai. Koe ko uinga ere ne mau ho mau taimi. Koe ko uinga e ke tō e tau whamamawhange whakatamai ki. Ka koe ngahi mea kou tau whainga maari ke tau maheni ai pia mo whetokoni aki. Ka koe whake taimlahi ku whawhai koe polo tū ko pehe pe. Maha pe e ki fua pe ko stonga pa nau pehe. Koe ai eni he katoa ke tau wanga whanongo e nau hiwa mo e nau iwi. Sai pe ia. O ma whanongo he iwi mo hiwa hako mea de rei pe. Ka pāu mo whie mao ke ia ha tokoni atu ai mau whai iwi, mau whai hiwa. Sai au pito, ko mea ia kuara whai. Ka opena mo tala noa ki he mea ofa koku mo mau na awarenga ku na hiki atu na tolu ki ai. Kairi aki mau tolu i tolu ai. Ka koe ngahe mea koe ku tau wala wahe mo whetokoni aki ai. Tau ataina. Koe mea rei ke mo maheni whanau. O kai koe whelongoa kia e ahani koe aipeke lava. Koe huinga e tau o mai koe ki he ni ki whai mo tau maheni. Ue ngahi whangata e nei hoko, ngahi aho ki mua, ngahi tau ki mua. Nei wat pe tamai ki e pa koe tama pe ia me he kolisi ko ia na ne hanga puke. Hofi polo pe ia ne kolisi. Ko hinga ko ne whenke malu. Ko hae huinga. Whainga ta ia pe si o kohono maheni. Maheni tau te hina pe ia. Ko wha amua e pe ia. Kātoa urea ia ko ni tau whai ko ni tau whanongo ki ai. Hinga pe ia ki ai. Oa te tau whiu. Tau whiu e whai rei. Oa na a tau tuange. Ai mea koe pau peke tau whai. Ka pau e whai atu pan luma maha whahinga ni ihi nau pehe. Koe fukoto mau tai mena. Ika. Tau whai pe ia e tau tolu. He koe mea pe ia u whai e mamani. Wake pehe ia koe huinga e lotu, ki whanua lotu a tongani pea. Heke te ase a kovi tongani. Koe where a ko. Pea pehe pe ia. Tau alau maria u tau mua ai. Whetā aki ai pe setane pea mo sātai. Ko tau ako na ki tau whaitangane. O te tau whiu e whaitangane. Ko hui ko eiki o kaumuk tau toro. Pe whewhe ka kohono iku anga. Koe na tau whanong ki hono whorofora. Hoa na iku na i he kovi. Ai rerei ka tau hanga o iku na aki. Ai rerei ai kovi. O whake tāpua ki tau toro eiki. E ngā oi ko tau whai. O whaat au bit. Mo tolu kau ngāue, mo tolu mo lama mai, mo tolu ngahe mātua tau whanau, mo popo mai. Whamaro atu ke he walu whit poine ni mā, maro a pitsi o mo wafe mai. Mea be au tau hanga tua ki o ke lahi lereia si hoa ke whakakoroa aki aha tau loto ngā tua whatu. Lea koe mai se tai lahko e se susiran tai mai tonga whakakau ai whaleti atiola pia moe lea koia hoko atu ki he sea o e whatahanga whakakau alafua whisi hoi. Paufonga e whamalo ki he kaurea o e ahon. Mei he kamata pepe, mei he ongolea e ongo matapure lahi. Whafonga atu e whamalo lahi ko hui ko e ongolea lelei.
ko tau whanong kiai, ni koe mea kulau kiai sketala lahi, malo apita e mau kolole lei, whafonga e whanau ako, whafonga pokai whamalo, ki lea ko whai e o pure ako e korisi tonga ka mai tokon pure ako etmini e korisi katupo malo apito ai popo lelei pe mo e lea whalotalahi ko tau whanong kiai pe tau whiwhilahi nge ko lea ko whai pure ako ko e fufua taimieni tau kauwhataha e polot koen Pea mau tala monu at kete koe, i whatongia mo lakanga fo ko tuk whalala kete koe e mista ka o mai potunga au e. Whamalo lai foki he lea ko whai e telekita o e Truancy Department, kafton lātu. Pepe foki lea ko whai pe me he ofisa, Raspberry Pauli, malo apito e tuku e whainga maari e koe ni ke mo mea mai popo le lei pe mo tokon pe mau whamalo atu whonga te whamalo pe me o ngapi ako ina toka ngai kina ai merino pe mo mo malo e whanau ako i ngā whalaite pe whamalo lai ki tangata isketa lahi ko whai tangata isketa lahi e whamao opo tau polo te whiwhin pe tau whamalo ko tau pe ko hui ko tāpua kia tau i hen e tanta isketala he sesi ke vai e tokoni mak tau tolo i he kaweinga no pao motolo aki o e merino fo malo lahe ki he kauhiwa tare kita ka mai fahiwa ki he ngai hiwa ko whalanglang ya ki e polo te fin o whaat foki he kauwhai ako kau ngāwe me kristonga pepe he ki he kaumtāpure mo e whanau ako ko hui ko mo mea mai ahon o ko whakakoloa pito ia ki he koriskotupo mo lau mai ahon ko e ko whai he tangata e ki sketalahi e tau whamao opo pe ane nai na e ne whahoko ai pe tangata e sketalahi e mau sākala meniti o e laki sapate o e mahina o kei ki konga lea koe ni i he wau sa kalameniti koe whawhetai o tau whakatapu aki e ipu whawhetai koe taa tau eiki pia moe mā o tau pakpaki koe sino tau eiko sisu kalaisi pe neongo pe koe ngahi kupu kehe ki tau tolo, ka tau taha pe. Tau inas kotoa pe me he maa pe ko ia e taha. Pe koe ha lanu ku tau tui, pe koe ha ai apiako ku tau iai, ka koe sino tau iko sisu kalaisi o tau kau taha ai. Koe maa koe ku mau pakpaki i he koristonga, koe maa koe ku mau pakpaki i he korisko tupou, koe mata tau pe ia sino tau eko sisu kalaisi. Koe ipu koe ku whawhetai he koristonga, mo ipu ku whawhetai he korisko tupou, koe mea bea ku tau kau tahai, koe ipu ta tau pe ia, koe taa tau eko sisu kalaisi. Ka kou tui, koe ngahi lea e ahon, ne ompe ki tau tolo, o tau taha pe, korisko tupou, koristonga, o tau kau taha i he sino tau eko sisu kalaisi. Ko ia e leo om ke tau whakaongo ki ai, e whikau e hawhakakehe, ko ofalahet ka ki mou tolu mo i tala monu atu, e tau ako, ka au mai ngai whatongia e taun, tau anke lau maari e maani on, e mo e lau maari e taha, pia mo e whiofo whani, ke tu loa, pia ke toronga o tuputupua, i he wā o e koristonga, pia mo e koriska tupu. O mea ke tau iwa tuku, i he nimangi au mo e walungo fulmataha o himi, nima walu taha,
Tu o blau alelei o e langi hono fumahu mo hono masan. Ka goe mata o no koloa ha ai e ki dai hano pulonga. Ka sio pau lata iau, ka sio a hono fofonga. Teu toki lata iau. Si helia e vesfa si bo e kelesi tau toki tau ngawe te tau toki lulu ki matapa ta mui e falotu ka ko e ka ngawe kristonga fa fe ki motor ki he holo langa fonua pe foki ko e fanawa ko e kristonga fa fe ki motor ki he holo e wharekai e korisi tau inas wataha pea mo e whangatoko ua e korisi katupou i e nau ki lu tau whaos ki ai ki wheo i angan e swaosi tu ko ngahi lelei o e langi o tu mao o i kai ngatu vai kaka osi hangahi kuonga teu kei to oa be i ono fofonga ka sio pau lata iau kau ka sioa a hono fofonga teu toki lata iau ta mai ko topi o fukini malu i molo to mo nga whakau kau ke hoko ate tāpua ke o tua te mai al mo lau mari man on tau tuku mo e pe whai pe o ta ngata amen.
Kei koe kakato ia e polokalama ko ia i e ahoni aia koe o wau poloto whawheohia ai apiako kolisko tupou ka mafoki ai kolisi tonga toloa mo atele whahoko atuia me he whaleloto ko ia whamanatu o whaiwhekau toke tā moritoni ia panakau mai kiai ai ongo pureako kai umaafoki ki akinau tolu me he potngau ako whawafonga mai whatau osi potngau ako ai pureanga mo e siasi ka maafoki ai kau tiuta pia mo e ngahi lea ko ia o he ahoni ko e ngahi lea e walu na e whaina sea ki aki nau tolu na osi fotu to pe ia e he ongo pureako ka maafoki e ongo ofisi ko e lea uloa ki ne whahako ia e he matapule lahi ko ia ai kolisi tonga. Mawhito ki mana mo ui ne whafunga ia e he matapule lahi ko no hingoa matapule ia ka kosione langi junior ai totaha ko ia pe he kia paia kuila pe ko ia ne whafunga e mo unga ke loto me he kolisi ko ia ko tupou. Pea kawatu ki kaurea ai tokon pureako ko ia o toloa pe ngo tokon pureako whaki toko a toloa ko whawhikau tani e la mano whetoa nani whai ai lea hono whika tolu ia o kuna whahoko whatau osi pea mo whawhikau li sea te nuku ai ongo tokon pureako ko a toloa. Ko e lea whika whana e whahoko ia e oto ota kakala tatafu ko e pureako ia ko e o atele pea hoko atuki ai a losi peri pau ko e whakofonga i me potungai polisi ai kuna utahi ko ia e mau mo e merino lea whika ono ne whahoko ia e Claftoni latu me he potungai ako ko ia ai poe anga pea koe ako tutoko pe kolistonga pea na e pure ako ai ngahi ta pea whaosleva e he pure ako koe atele whaiwhikau Alfred Atiola ka koe skelta lahia ai se asu sireana tau ataina ko ia o tonga pea behe ki ono tok whamao popo e whaiwhikau wala fua whisi hoi koe tiuta lahia kolis ko ia ko tupou pea koe an anisea i he whatahaanga koe ni. Kai ke hoko Maria au pita ngahi kaurea. Kai ke he koe o atua e whamalo lo toho ngātu ki a Oksana Tatafu o Flahat ka te koe ki Amerika ka mawhoko o whae a kanesi tuifua Tatafu ko ia koe angalelei ko ia kai whakahoko ai whamawholanga tono ko ia i he ahoni ke tau inas kotoa ai whatau osi pe ai whanau ako i ongo api ako pe he whoki ki a te gnau tolu me hingahi ako anga ke he pe he tongani ko e tokanga ikina ko ia no fomelino ko e mea mahu inga au pito ia pe hange pe ko mea ko ia na e talaloto aki e tangata eki pure ako ko ia a atele ai ako hono o whiwhine nia Oksana Tatafu i Amerika le inasi i he whaingata ia whakaisino ka koe kansa ko ia o e uto whangai he whakatapu pe koe kai kene lava kene toe lea pe tala noa o koe kai kene lava o alu o koe kai kene lava o sio o whangai whakatapu pe koe kai pe ke toi whai hawhetu taki mo ia kakune kei ma o ai manawa mo ui pe a neokona iai ai ngahi me ai anai whakaukau kia e kau toke tā talo me wanoa tā walo ka koe ahoni o kune kei ma o pia mo ui pe a koe ne whakaamu ia koe ne whakaamu ia neongo kune whainga tā ia pe a ngai mai nane inasi i he mo ui lelei ai nau inasi ai e tau whanau ako koe i tongani nau inasi e whainga maari e ke ako nau inasi e whainga maari e ke talanoa nau inasi e whainga maari e ke sio ke lue hange koe whakatapu alu me ngai whetu keke koe o whiwhine koe nio hange koe talalota koe ia a e pure ako
o kui kai ke ne toi lava hami ai taha. Pea hange pe koe ne whakaam noa pe hange mai ke mahino ke whanau pe mo hako tupu ko iau tō ngā ke ngau e aki e ngahi whainga maari e ko iau kunau ma o ai mea o ki keikene ina sia ia. He kok tau tolu foki, ka pau i mahino ka tek tau tolu e ngai whainga maali e mangai lele o omi e o tua maa ki tau tolu. E mahino lewa ke tek tau tolu o ki ai pēa ngahi tau mua ki ai. Pēa whakatau ange pē, ki ongo ke loto ko iau e whanau, o ta tau pe a toloa pe ki a tere mo toenga o i whanau wako ko toa pe i tongani. Ai mahu inga ko ia o ngai lele o nau inasi ai pia ke nau ngau e aonga aki. Kai ke heu tau ilo ko toa pe na tau inas ko toa i lele i koni na tau whakahoko i tau whanau ke ngahi lea. Pia mo ngahi lea pou ko ia kai uma a foki ai amanak lele ke ka upe ange ko e lea ko ia e pure ako ko ia o toloa. Neongo pe koe ha e ngai mea i e whanonga anga koe ni o te eke osi pe amanaki. Te eke ose amanaki ke iai pe amanaki pau pe tau whae ngai whatongia koe ni koe lotu mo whawhetai mo hanga ke peke o tua mafi ke ne whaitoko ni atu tau tolo no katoa. Kai kehe whawhunga e tak mau tolo kotoa pena whai whatongia atu o meihen ko lisia te tana tohi pe whakatupou lea ka uma whaka pita takafua whatawange pena e onglele atu e ngahi whatongia meiheni mei toloa ka e māloho mo mea mai ko a katalina tohi ka mo mea